Jornal Nacional Diário Funda e Fulan Março Tinan Rio, rua Lima, Fundador MacPresidente Conselho Administração Zemini, Atual Presidente CCITELI, Sr. Jorge Manuel de Araújo Serrano, O Apoio José Antônio Veladas, Correspondente Rádio Divisão Portugal, Antena 1 Ia Timor-Leste, O Jornalista Naintolo Macanessan, Jordão Henrique, Nilva Guimarães, nos José Gabriel da Costa. Zornal ne hari homoto, moto ha mutu los, ho moto ne mak sai publiku nian. Zornal nacional diariu mak media ida nebe tauni ang ponte ida hodi transmiti povu interese nesesidadi no povu ni preokupesan ba ukuna in sira, no mos hato ukuna in sira ni politika no programa kona ba desenvolimentu nian ba povu. Ia inisiu publikasan ho pazina ho zornalista na inhat, pazinador ida, administrador ida, distribuidor jurnal ida, nola la iha editor Hudihalo di halo ba notisia sira. Mas kenune, konsege produs o platus lima, fahe ba kliente sira iha gubernu, no fahe ba loper sira faang iha dalaninin sira iha kapital dili. Mai be jurnal ne desenvolve an la tebes, Quase semana a rua, assinantes no leitor Cira começa entusiasmo. No é jornal né, começa manan ona confiança os eleitores no assinantes. Quantidade de pazina o alo, la favorável e respeito o negócio. Também é, ne, proprietário decide a saiba pazina sanulores em rua. Neve Totinan rua, rua nulu, saiba pazina rua nulu. Mai be, tamba pandemia Covid-19, neve e impacto mos ba acepto o nian nune redus papazina sanulu reseneng. <tutup> jurnal Nasional diaru menang manang publiku, tamba jurnal ida nebe fong fo informasaun ho verdadi atual balansu, nola provokatibu nomos halo kritika konstruktibu ba organ soberanu sira, institusaun estadu sira, nudar manera kontrolu sosial. ho demanda publiku niang nebe bot no atu hakonu diretu sidadaung nian ba informasaun nebe konsagra iha konstituisaong nune no kompania zemeni ka grupu media nasional nudar no kompania sumrinya ba jornal nasional diariu halo rekrutamentu ba jornalista hone ho di aumenta forsa iha kobertura Existența jornal Național de aru ia timpul neba laus fácil, através de desafiu eoin finansial, mercadu negosiu jornalniang neba la viável, recurso humano sını facilidade neba limitadu, ma be desafiu sira ne konsege ultrapasa no nemuri stou loron. Ezisti tinan sanul resensia ona jornal ne desempenha dunin nia Foi informação, educação, divertir no controle social. Publicação Jornal Nenhã, né, sem referência ao órgão soberano, onde foi decisão política ruma, ba interesse do Estado e interesse povo. Tomac, né. Parabéns ao Jornal Nacional Diário, que o Jornal Nacional de Altina, que é o